Hey Frues un Frind, woo jeit junt daut aula vondoag? Daut es en Bolivia vondoag sea woam. Daut es dän 3. Januar, wan ekj rajcht sie, 2020. Un fa mie es daut vondoag aul een sea schwoara Dach jewast. Irjentwie, Dinja sent schwoa jewast aun mie. Un ekj hab äwa sea väl Dinja jedocht. Un ekj wull jlikj waut mettodeelen. Ekj weet, daut daut es de Herr, waut aun mien Hoat es, waut hee mie Dinja wiesen deit un hee moakt mie äwa Dinja denkjen. Un een Varsch doatoo, waut mie noch von zemorjes aun es en Jedanken jewast, waut ekj weet, waut de Herr to mie säd. Un daut es, woo Josua sajcht, daut ekj un mien Hus wellen oba dän Herrn deenen. Un ekj mucht doatoo läsen un uk werkjlich junt Moot toospräakjen. Läst junt daut selfst äwa. Daut es en Josua 24, von Varsch 14 bat en dän Kapitel. Bitte läst junt dän gaunzen Kapitel äwa un horcht, waut de Herr to junt sajcht. Ekj woa hia een poa Varsch läsen. Daut sajcht, de Äwaschreft von daut Enj doa, daut sajcht: Josua lat daut Volkj entscheiden. Un en Varsch 14: Doawäajen, doot nu dän Herrn ferchten un am tru un oprechtich deenen un trant junt von aule Jetta, waut june Vodasch aun jane Sied von Eufrat en Ägipten jedeent haben, un deent däm Herrn. Jefelt junt daut oba nich, däm Herrn to deenen, dan wält junt vondoag, wäm jie deenen wellen. De Jetta, waut june Vodasch aun jane Sied vom Eufrat jedeent haben, ooda de Amorita äare Jetta, en dee äa Launt jie wonen. Ekj oba, dee waut to mien Hus jehieren, wellen däm Herrn deenen. Weet jie waut? Wie sent vondoag gaunz dikj bepakt met Jetta aul rom ons. Wie gonen to Kjoakj, wie gonen veleicht to Bibelstund, wie sinjen veleicht goode Leeda, wie trakjen ons veleicht sea fein aun, wie foaren veleicht soone Foatieja ooda soone Foatieja ooda brucken Dräabinj ooda brucken een Kjleet ooda buntet ooda wie bäden aule Dach een utwendjet Jebäd ooda wie bäden veleicht aule Dach opp Plautdietsch een Jebäd, waut wie ons aunjewant haben. Es daut däm Herrn deenen? Denkj die doa mol werkjlich no. Es daut däm Herrn deenen? Saut Moses opp eene Städ, bäd aule Dach sien Jedicht äwa, sien Jebäd äwa un säd: Ekj deen däm Herrn? Ooda stunt hee opp un sach Gott un roopt am aun? Un horcht, waut Gott to am räden deed. Bie däm brennenden Bosch. Hee jinkj siene Schop weiden un Gott räd to am. Un hee säd: Moses, trakj diene Schoo ut. Du steist hia opp heiljet Launt. Aus Noah de Arche buen sull, Gott räd to am. Un Noah horcht no am. Vondoag dän Dach, wan ekj saj, Gott rät no am, Gott rät no mie, dan wudd jie veleicht sajen: Woo weetst du daut? Daut es hia nuscht to hieren, daut rummelt nich, daut es hia nuscht to hieren. Weetst waut, Gott rät vondoag en mien Hoat. Un hee moakt mie daut sea wichtich. Un lat et läwen. Wie haben een nieet Joa, wan dien Läwen nich met Gott es, wan du nich Gott säkjen deist met dien Phone, waut du brukst, met dien Hus, wua du bennen wonst, met de Baden, wua du bowen schlapst, met dän Desch, wua du äten deist, dän Owen, wua du koaken deist, wan du Gott doa nich äwajäwen deist, du nich bäden deist, doarom daut Gott daut säajnen woat un reinjen woat. Woo woascht du dien Gott deenen? Met aum Stool sitten, met biem Owen stonen, met een vebettadet Hoat, grunzen, daut du nich een schmocket Hus hast, daut du nich een foadjet Hus hast, daut du nich een schmocken Hoff hast, ooda nich soon ooda soon Foatich, ooda daut du nich soon Kjleedazeich hast. Weetst waut? Wan du woascht dien Hoat gaunz no Gott jäwen, woat die daut aula nuscht bodren. Du woascht Gott säkjen. Du woascht fa diene Famielje bäden. Ekj hab daut lang vemesst. Doa sent soo väl Dinja rom mie, soo väl Aufjetta rom mie, eena fa sikj doamank derch to hoolen. Doa es soo väl, waut ons wajchlocken deit von onsen werkjlichen Gott deenen. Wan ekj un du nich woaren vondoag oppstonen, vondoag stoakj sennen un Gott aunroopen, morjen woascht du nich. De Morjen kjemt nie nich. Du moakst de Entscheidunk vondoag ooda never. Leewe Sesta, leewa Frint, sto opp. Bäd fa diene Famielje. Hia opp met stonen un kjikjen, woo diene Kjinja schlajchte Dinja doonen. Woo diene Kjinja schlajchte Movies watchen ooda emma wajch Games spälen, waut doa schlajcht sent. Du denkjst veleicht, ach, daut es bloos Free Fire. Daut es bloos Scheeten. Waut brent en dien Kjint sien Vestaunt nenn? 20 Joa von nu, wäm woat dee doot scheeten? Waut lieet dee siene Kjinja, wan dee Kjinja haft? Papa spält bloos Free Fire. Ooda een kjlien bät drinkjen schot nich. Ooda eemol een bät schmeekjen schot nich. Mames, Sestren un Frues, stot opp. Doa es een Kjrich fa junt. Josua sajcht: Wält, wäm jie deenen wellen, june Jetta, daut bät Bia, daut bät Free Fire, daut bät schmeekjen, daut bät Movie watchen, daut Phone, dien Trakjta opp Iesaräda, dien Koafoatich, dien straumet Kjleet, ooda woascht du Gott deenen? Un Josua sajcht: Ekj un mien Hus wellen däm Harn deenen. Sesta, ekj well die Moot moaken. Sto opp. Läs Josua 24. Roop dienen Gott aun. Dien Gott es een läwendja Gott. Dien Gott es dee, wäa die heelen deit. Wie läsen aula en äwa Wienachten, de Wienachtsjeschicht en Lukas, Kapitel 2. Daut sajcht, hee es een wundaboara Rotjäwa. Wan die Rot fält, Sesta, Frint, Mame, Fru, Grootmame, Dochta, wäa emma du best, Jesus es een Rotjäwa. Jesus es de Kjennich, de aulmajchtja Frädensferst. Roop am aun, wiels wie toop derch disen Kjrich gonen. Wie haben kjeene Tiet toom sitten. Bät aule Dach fa june Famielje. Bät fa een Frint. Bät fa een Noba. Fa de Fru, dee am Maun emma besopen licht. Wäa emma daut es, bät fa dee. Dankscheen. Mucht Gott junt säajnen un een Fräd jäwen un Moot jäwen, opptostonen un dän Harn to deenen. Ekj sie Agatha Harms von Bolivien. Mucht junt bloos metdeelen, waut de Har mie vondoag aum Hoat jelajcht haft. Mie deit mien Hoat wee, wiels ekj see de groote Noot, waut wie soo väl vesiemt haben. Jesus, vondoag dank ekj die. Dankscheen fa mie de Jeläajenheit jäwen, dien Wuat mettodeelen. Dankscheen, Jesus, fa mie raden, fa die loten aum Kjriez näajlen. Gott, Voda, du schekjst dien eensjen Sän, wie haben jrod de Celebration jefieet von Jesus siene Jeburt. Un Oostren es meist fuaz hia, wua hee jekjriezicht wort un wua wie wada dan fiestren, Chocolates äten. Waut de mieeschte Menschen doonen, vejäten von waut werkjlich aum Kjriez passieet es. Jesus, ekj saj die Dank vondoag, daut du jebuaren best. Un du haudst eene Oppgow en dit Läwen to vollbrinjen. Soo hab ekj un soo haft mien Frint. Wie sent hia, wie haben eene Oppgow, die to deenen, die auntoroopen, die to veharlichen, die to lowen un to priesen. Jesus, wie häwen dien Nomen opp. Du best Kjennich, du best Har äwa aule Harn. Gott, wie danken die, daut du ons Voda best, daut du ons soo leefst. Du best heilich un derch ons heilich. Un wie sent fälahafte un sindhafte Menschen un du hast Jnod un schekjst dien Sän ons to vejäwen. Dankscheen en Jesus sien Nomen. Amen. Hey, Frues un Frind, woo jeit junt daut aula vondoag? Daut es en Bolivien vondoag sea woam. Daut es dän 3. Januar, wan ekj rajcht sie, 2020. Un fa mie es daut vondoag aul een sea schwoara Dach jewast. Irjentwie, Dinja sent schwoa jewast aun mie. Un ekj hab äwa sea väl Dinja jedocht. Un ekj wull jlikj waut mettodeelen. Ekj weet, daut daut es de Har, waut aun mien Hoat es, waut hee mie Dinja wiesen deit un hee moakt mie äwa Dinja denkjen. Un een Varsch doatoo, waut mie noch von zemorjes aun es en Jedanken jewast, waut ekj weet,